Shit.
ni'n fyw! Croeso i'r stream. Heddiw yn mynd bod yn chwarae Among Us. Rwy'n caru'r hwn fyna. Ie, rwy'n meddwl ni'n mynd I cael y hwn hwnna. Lots o gweithiau. Noson hyn. Beth, sorry? Oh, yeah, slip of the tongue fanna fi'n credu. Beth? Oh god. Nes ti just dweud, dwi'n credu ni'n mynd I cael a bit of the horn trwy'r noson. Si, os ti'n meddwl beth yw bit of the horn yn gallu meddwl. Na, beth sy'n bod efo hwnna? Rwy'n just siarad. Well, the horn yw fel, sôn am fel horny, ydy e? Na, dys dim... Mae fe'n dwediad, os ti'n cael y horn. Paid a bod yn cras. Disgusting. Fi ddim, mae fe'n fel normal cyffredin, mae pawb yn gwybod, oedd fel advert, have you got the horn? Yes. Pa advert oedd hwnna? Okay, William, ble oedd y cor? Roedd Frosin di yn admin, ond roedd ddim gweld unrhyw un, so dim clem. Okay, o'n I mewn electrical gyda pill assault. Yeah. O'n I yn reactor, ond oedd neb arall hwnna. O'n i'n codi a fuel. O'n i jyst ar bwys y lle trydanol. Rai, Morgan yw e. Fi heb gweld Morgan, so falle actually Morgan yw e. Morgan yw e. Ie, hwnnw'n swnio'n... Sas. Ie, hwnnw'n swnio'n pretty good I fi. Roedd mewn reactor. Dwi'n mynd... Fi oedd yn reactor, ffrindiau oedd yn reactor, neb arall da. Wel, ti Morgan wedi ceibio? Dwi'n mynd trydanol, so dwi'n mynd I skipio. Okay. O'n i yn trydanol gyda ti, James. Fi yn mynd I gofio beth sy'n digwydd fan hyn. Sa'n I weld ti Trydanol? Emrys Hogan dweud helo o aros yn dweud, there's been a murder. O na, ydy hwnna yn y reference I, mae na episode really da o The Office USA. Ti di gweld hwnna? Unpopular opinion, dwi ddim hoffi'r Office USA. Yeah, wir. Office UK, Gwellta fi'r far Office superior. UK, ond mae Office USA yn dda hefyd. Steve Carell, class yn hwnna. Bydd well gen I Office USA. Rhaid fi ddweud. Ie, mae'r ddoi nhw, fi'n hoffi'r ddoi, really, ond mae... Ie, dwi'n hoffi'r ddoi. Mae'r comedy Prydeinig yn really kind of like... Cringe. Fwy cryf, dwi'n credu. Ie. Ydy e'n tab am map? Dwi'n gwybod. Ydy, ie. O! So dwi'n report o... Dwi'n newydd gweld Morgan yn redeg off o corff fancy coffee. Ti'n bach yn sas. Fe newydd gweld efo ddylagaid. Ie, dyna beth bydde ti yn dweud. Yn bach yn sas. Wel, ie, fi'n gytuno. So, falle Joel yw e. Wedi Joel. Back in the fence fan'na, Morgan. Diolch. Fi di bod yn ymarfer e. Beth fi'n mynd I wneud? Edrych ceio nhw. Genius. Yep. Okay, well, ysgen I ddim to start mae'n hwnna boys. Fi wedi gweld Morgan yn lladd. Self-report y fe. Self-report, dyna'r gair. Wel, cael wel, Morgan yn gadael, a wedyn dwi ddim yn Morgan. Mwyn cicio chwi tro nesaf fe. Fair enough. Bach o guarantee fyna. Okay. Guarantee. Cael y Joel guarantee. Guarantee. Iaith o'r dice boys. Right. Gwasgu... Oh, there we go. It's Morgan in it. O, ydy'r votes yn anonymous nawr? Ydw. Ooh. Yeah, mae fe'n option. There's been a murder. O, mae'na un arall. Ni angen mute ei hun yn ydyn ni pryd ni'n chwarae. Ie, ni'n spoiler fe I bawb. O, mae robot bach fi dal yn aros a bwys y tanwydd. O, hwnna'n cute. Ti'n mynd trwy hwn.
Fi'n dod. Oh! Oh! Oh, Diolch, beth. Clutch. Hang on, oedd dau person a bwyd dwi'n gweilod. Fi ddim yn siŵr pam nath e ddim weithio. Ti angen un trwy dau. Os angen un ar y top ac un ar y gweilod. ydy. O, oce, dyna fe. Mynd i... O! Corff mewn lower engine. Right, wel, nid fi yw ffrindiau yw felly. Nid fi wedi bod yn gweithio'n galed yn electrical. Roedd heb mewn security. O'n i'n mynd adwyn. Ac ar y dechrau, o'n i'n mewn gyda electrical gyda pywys salt a mwy swyth, a nath ni ddim lladd yn gyrydd. Wych chi'n rhaid bod ffrindiau fe. Ie, ffrindiau yn credu. Wel, falle ti yw e, Herb. Honestly. Fi nath cic o Morgan. Ie, ond dyna pwynt ti nath cic o Morgan. Ond nid fi yw e. Na, dwi'n hoffi heb. Like, ffrindiau, dwi heb gweld e, so... Gai just torri mewn fan hyn. Chris T hyfryd, Herbert. Diolch. Dyma i'r chat. Crossait dot beth yw Rhys? Crossait dot ChrisIT.Cymru. CrossIT.Cymru. Os ydych chi'n mynd Chris T. Dyna wefan. Oce, pwy fi'n clywed? Ffrindiau. Nid fi yw e, ond... O na. CrossIT.Cymru yw e, Oh! Oh! Got plenade, son! Leithson. Morgan oedd e. Oh no. Ie, oedd e'n fi, ie. Mae'n rhaid parchu hwnna. Mae'n just mynd i drago pawb mewn i'r chat private, so mae neb yn just ymuno a like, gweiddi rhywbeth. O, fel y Ond os plentyn ydy da. tro diwethaf ni trio public chat. Yeah. Chat just ar hap. Oedd rhywun just yn sgrechan yn ddi-baid. Just non-stop. O ie, beth oedd hwnna? Oedd just un sgrech hir am fel munudau. So nes i mynd yn nhw. Hynny nes i fel unmute nhw. Oedd y dal yn parhau. Wel, mae un ar goll. Oh wow. Beth? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae'n dwi'n 6 allan o 10 yn y gêm. Ie, 6 yn ddeg sy'n e. Oh, sorry. Diolch. Hey, Chris o'r streamer. There we go. Sut ydych chi? Question mark. Sut oed... Morgan! Super precise. Mae angen neud soundbite allan o It's Morgan in it. I roi ar y It's soundboard. Morgan, innit? Morgan in it, yeah. Just... Right, lle fi fynd gyda. Mute. Oh no, dwi'n angen set a shortcut. Right, mae pawb yn actually mynd i mute ar ei hun nawr. Ble fi angen mynd? O ie, y fideo ti'n gweld ar y stream o'r gêm yn un fi. Mewn un go. Un go. Ah, shit. Rwy'n casau'r un hyn. Mae'n cymryd mor hir. Dang it! What's up? Oh my god.
O, I wedi marw. Joe. Ond nes i galw cyfarfod achos o'n i'n credu fod Herb yn edrych yn sas yn cerdded ar y gwmpas yn ddim yn ei tasgau. Ond nawr mae Ojo wedi marw hefyd. So. Ble oedd Ojo? Dim syniad lle oedd Ojo. Ojo, ble oedd ti? Os ti'n gallu clywed ni. O na, ti'n methu neud yna. Ni'n cael seance am Ojo, right? Na, no way. Cnociwch unwaith os ydych chi'n electrical. Pwy wnaeth galw'r cyfarfod? Na, fi nath galw y cyfarfod ffrindiau, achos o'n Herb yn dilyn fi o gwmpas yn bach. A ni'n meddwl o hwnna'n Dwi'n gweld hwnna, ond rydw i'n gweld Morgan yn redeg lan i'r upload thing mewn Ie, a nes i admin. gwneud y upload thing. So Morgan yw e. Mewn 5 Oh, eiliad. come on, no, it's just ridiculous. Oes ddim hyd yn oed fel synwyr tu ôl i hwnna. Oedd rhywun wedi galw cyfarfod? Beth yn y byd oedd hwnna? Dweud eto, sorry Ross Indy, beth oedd hwnna? Morgan di Saddi. Oh, Mae ddim yn phasmophobia nawr, ni'n chwarae'r gêm yn cywir fan hyn. Na. Yn credu hwn yn voice Owain o Beyond the Grave. Oh, right. Yeah. Okay. Ads? Oh! What? Ww, da iawn. Fair play. Da da iawn, iawn. pwy bynnag oedd wedi gesio. Oedd yna, ffrindiau. Fi'n cyd yn deimlo efo ti. Fi'n teimlo lwcus fyna. Nope. Okay. Pew pew. Right. Pwy? Pod phone? Okay. Really? Stop lads. Fi'n Ffrindiau i un. ffrindiau yn electrical. Ooh. Okay. Beth arall? Yn reactor. Pwy oedd yn reactor? Rosin. Ie, fi'n gweld Ross yn di mewn reactor, so... O'n i'n cael med scan. Wedyn nhw yna i gweld ti cael medsgan? Wel, na. O. Sas. Pam wyt ti'n dweud hynna? Fi'n credu ta fallus. Morgan yw e. Oherwydd mae medsgan yn visual task. Na, fi'n credu... Ross Indy, ble wyt ti, boi? Wedyn mewn reactor a roedd fi Reactor, ie. Biosalt yn gweld e mewn reactor. Okay. Oh na. Polls. Mae'n fancy Co UK neu Morgan. Na. Morgan, gotta be. Dwi ddim yn fi. Fi'n credu nawr. Fi'n mynd gyda gut instinct fi. Rhys yw e. Na, Morgan. Oh, guys, ti'n anghywir, guys. Game over. Ti nawr. Game over. Fi gyflym i... Silly. Oh, crap. Well, Right, Ross Indy, fi'n dilyn e. Adl fi fod. wel, gyd yn post yn gwneud, dwi'n cladd un o'n ni wedyn eraill. O. Ydy robot bach fi'n cyfru? Na? Ah. Okay. Beth? Be I knew it. Dwedais i taw Rhys o dde. Bynnag. Wel, fi'n dweud bod i'n fancy co. Nes ti dweud fod yn fi. Clawn. Ooh. Ripperoni. Down Herbert. Ripperoni, pepperoni. Diolch Chris, si weith yn gad yma.
Oh, Joe. Joe. Fi het fi. Nice. Dyna'n edrych nice tîm. Na really, man. Ydy'r spacemen yn cael arms? So I'm sure. Na, maen nhw'n armless. Yeah, actually, sut ydy'r... Actually, yeah, sut ffrindiau yn cael blwmin suspenders. Sut nhw'n mynd rownd y breichio fe? Maen nhw gyd yn armless ond i bai yr imposters. So nhw'n armless. Oes na unrhyw ar y stream sy'n eisiau chwarae hefyd? Ni'n lot o hoel. That doesn't sound convincing, James. Yeah, dwi'n cael effort mewn i bod yn convincing i want bod yn honest. Oh. Credu rili hefyd, tipyn bach yn gormod. Mae gen i boner. Oh god. Lovely. Hello sailor. Mae fe'n stico allan o'r corff. Fancy coffee wedi marw. Ble? Ble oedd e? Fancy coffee wedi marw ar bwys y shield. Okay. Oes ti'n siŵr about hwnna? Ti'n mynd sound siŵr? Are you sure about that? Ble mae'r Ble shield? mae'r Oedd e ddim yn hyb achos o'n i O, gyda dan fe holl navigation. amser. Ie, fe wedi gweld Morgan yn cael scan hefyd, so dwi'n imposters ddim gallu cael scans na. So mae Morgan yn cool. Morgan yn cool? Mae Morgan yn cool. Fi'n Hang on, credu a ma' nes Morgan i di gweld weld fi'n cael scan. Ojo Oh, ar yeah. navigation. Yeah, rwy'n fi'n mewn O'n i'n navigation. aros yn gilydd. So, oedd Fi'n navigation yn agos, a nes i dod o weapons, a nes i ddim weld Ojo yn mynd heibio fi. Felly, fe nath dod o'r gweilod i fyny. Rwy'n Heibio. mynd o'r what's it called? The canteen. A wedyn syth i navigation a rwy'n gwneud a little fly thing. Roedd fi mewn y canteen, a fi ddim yn gweld ti. Rwy'n ni gyd yn dechrau yn y canteen. Na. Edrych ar y stream, rewind o fe, fi ti gallu gweld. Na, okay. Na, Okay, so- os fi'n llwyth o'r stream, hwnna'n bach yn chetio'n. Yeah, okay. Just bach. Been Yn in credit enwedig there. os ti'n yr imposter. Rwy ddim. Good check, go on. Okay. Os ti eisiau. Falle yn self-report, yn posib. Falle. Na, ten llawer o fel Hwna'n hyder. rhywbeth fi'n rhywun eog yn dweud dros yn di. Aha. Morgan, innit? O, dau wow. pleidlais i fi, hwnna ddim teg. Damn. Nes i ffindo fe, nes i ddim wneud e. Oh, I'm still in. Dang it. Ond heb wybod pwy sydd wedi pleidleisio, ni ddim yn gwybod pwy yw'r imposter arall. Angen troi hwnna fan. Miw, ni'n cael clai mewn. Eh? Okay.
Fucker. Okay. Fi di ffindo oren cafeteria right ar bwys yr emergency button. Okay. Fod yn onest, fi'n bach yn sus o Ross and D. Pam? Pryd oedd hi'n cael o oxygen crisis, Yeah. oedd hi'n redig I reactor, lan I reactor yn lle towards admin neu oxygen. Yeah. It's got a synchronised thing ar reactor. Big casáir fe. Yeah, fi'n neud hwnna. But pawb yn redig i'r oxygen. Mae digon o pobl yn y game. So fi'n mynd opposite side I neud hwnna, cos mae'n anodd. Hwnna'n sound fel lies. Hang on, ydy'r... Okay. Fi Gallu cael bodies cael. Nes I glywed ti'n regi, Ross, yn di? Oedd Mike ti'n blaen? Yeah, fi'n gwybod. Nes I right, okay. Beis fi. Okay. Nid Nid stream deck ti oedd hwnna, Ross, yn di? Well, os ni'n... Kill the little bastard, see what I care. Yeah. Cyn fi pleidleisio, ydy'r impost yn gallu cael body scan? Na. So, fi wedi gweld Morgan yn cael body scan, mae fe wedi gweld fi yn cael body scan. Yeah. So, Mae pure assault gyda amheuon bod e'n Ross yn di, so fi'n credu Ross yn di o e. Fi'n gytuno. Okay. Fi'n siwr. Nath yn pure assault. Os ddim, just... Nw'n clico pure assault tro nesaf. Game over. Oh, really good, really good. Boo. Boo. We are close! We are so close! Oh, I am salty on a jockey. Oh. But it's ffrindiau gweld fi like, gosh. Yeah, nes I weld ti'n vent on, wedyn mae'n amhosib gwasgu y bwtwm mewn amser. Right. Oedden ni'n meddwl self-report, so like, nah. Bum bum bum. Ingo. Ingo. Yes! Come on. Oops. No. No! Oh, must have been Mount Electrical. Yeah. Uh-oh. Roedd na. Morgan yn cael ei ffeindio I mewn weapons. Pwy nath gael o'r cyfarfod? A lle oeddech chi? Roedd fi'n yn O2. Roedd fi'n gwneud y clear filters task. A roedd fi'n mynd la, roedd y reactor yn cael ei meltdown. Hey, diolch am dilyn Fi'n 8 redig lan I Croeso i'r weapons a crew. fi'n ffeindio corff Morgan. Roedd fi mewn reactor gyda ffrindiau, sef oren. Yeah, So- nes I weld hyf o gwmpas hefyd. A fi wedi A gweld nes i- Ojo yn hongian o gwmpas. Yn ytho eog, mae'n admin am oesoedd, heb wneud unrhyw tasgau. Rwy'n fi'n Swnio fel o wain i gwneud... fi. Actually, edrych ar y stream, a rwy'n fi'n gwneud y swipe task. Na. Go. A ni ddim yn fod edrych ar y Go. screen.
Ddim gallu edrych ar fi, ma' hwnna'n check Oes mwyn dod edrych ar y stream? Hwna'n cheato. Fi heb weld Fancy Coffee yn neud o gwmpas, yn cerdded o gwmpas chwaith. So ni'n mynd i trio Fancy Coffee. Oh, come off it. Neu Ojo, falle. Ni yn y bridge. Ie, mae fi... Ti'n gallu gwastraffu fod arno fi os ti eisiau. Ar y Boys Weapons, though, Rhys. Ti be? Mae'r bridge ar Boys Weapons, na go. Ie, mae fi gweld Fancy Coffee yn redig mewn i navigation, os hwnna'n helpu unrhyw beth. Sa'n gwybod le oedd y ship yma. Sorry, Rhys. Mae weapons a O2 ar y dde. Wel, fi'n mynd i skip vote achos yr un person o'n ni gallu dweud, mae Ojo oedd e. Ond dwi ddim 100% siŵr fod yn Ojo eto. Diolch am dilyn that ostrich. So i'r Dilyn eto. Wel, mae ddim yn fi. Ond os ti oedd yn y poster, bydd ti yn dweud hwnna. Ie, true. Rwy'n fi'n asgla o. O, diad. Diar o diar. Right, beth wyf fi'n gwneud lower engine? Ie, diolch am ddilyn 8-bit goggles a that ostrich. Oh, irritating glitch. Get out of the way, James. Alright, I'm in dear. Na, jyst dilyn ti o gwmpas hyb achos fi'n gwybod fod ti'n... O! Dim siarad yn ystod y game, please. Sorry. Hold it. Gweld, rwyf fi'n dweud rwyf ddim yn fi. Ond, y pwynt yw, ti wedi colli, ni wedi ennill. Oes unrhyw un ar y stream sy'n eisiau chwarae game hefyd? Gallu ymuno yn y Discord. Ti'n just yn noeth, Owen? Fi? Ie, fel, in y game, no dim IRL, fine. Na, mewn y game, rwy'n gwisgo... Achos y cymeriad ti yn just noeth am fi. Oh. Na, o, ti yn noeth i fi. Dwi'n cael hetar. Ti'n just noeth. Hem nawr. Nawr ti'n cael Cadw fi'n glawn, guys. Ie, Fi'n noeth. Be ti'n gwisgo, James? Be ti'n gwisgo, Owain? Ydy'r kill cool bar, o kill cooldown o 10 eiliad yn rifed? Hydrate, dys gen i... 10 eiliad, hon yn bod yn Mae gen i insane. Pepsi, so hwn yn... Mae'n hol iawn, mae'n hol iawn. It's Morgan. Min. Come on, aim goal. Damn it! Damn it! There we go. Damn it! Okay. Hello. Newydd gweld Ojo yn y lle chi'n neud y cerdyn swipe yna. Admin. That's the one. Gweld, telling me, sa'n gweld beth yw thing y llong yma. Fi newydd gael Morgan mewn O2, so ddim Morgan. Ie, fi. Diolch, finally. Ond falle mae fe'n Morgan. Wel, fi'n Fi yn electrical gyda... fi'n trio cael i O2 i gwneud y clear filter task, ond fi'n gweld unrhyw un. Nes i ddim gweld unrhyw un.
Nes I gweld Rosin D, a dwi ddim yn credu bod e'n Rosin D, achos tro diwethaf, wnaeth e lladd fi straight pan o'n i'n neud yr asteroid task, a fi'n gwybod, os bydd e'n pasio fi, bydd e definitely wedi lladd fi gynta. There's no doubt without. So fi ddim yn credu taw Rosin D yw e. Llatio... No, sorry, ddim Rosin D, Fancy Coffee. Fancy Coffee. Wedyn na, Rosin D, Fancy Coffee. Sorry, Fancy Hwna'n Coffee. sus, Morgan. No, whatever. Fi'n just yn gwybod That bod is fi'n your wedi real lladd fi name. os bydd e'n pasio fi. Dim clem da fi. Tog sus, Morgan. O, pwy yn Harsh. geisio am Herb? Fi'n sefyll lan y Morgan, a rhywsut fi'n awr yn targed i fel arall. Fi'n deall y drefn, boys. Okay. Morgan oedd e, cant i cant. Sorry am hynna screen. Beth fi'n gwneud? No, ma. Cymryd amser nhw lladd pobl. Helo? Newydd gweld ffrindiau, jyst i'r chwyth o'r lle chi'n pigo lan y petrol can. Okay. Ydyn... Ble mae'r corff? Yn electrical? O ie, ydyn... Ie, Right, ydyn jes i'r chwyth, stafell jes i'r chwyth o'r storage. Dyma mae petrol canna, ie. That's the one. Newydd derbyn gael ar ffôn gan Donald Trump hefyd, a mae fe'n amau mae Morgan yw e. You gotta believe me. Debbie Morgan. Fake Seen it news. Fake news. Fake Count the vote. It's definitely Morgan. Recount. Na, dwi ddim yn fi. Morgan yn kind of sus, though. Yn wir. Oh, for God's sake, dyna be fi'n cael yn y gym am tro'r amser, o fi just yn sus. So... A ti'n dilyn fi, almost. Beth? Ti'n troi lan yn edrych arno fi, like, oh, na, redig I ffwrdd. Na, o'n i'n dweud, tro diwethaf, oedd Rhys wedi llafu o fewn 3 eiliad o dechrau'r gêm, a o'n i'n y bit asteroid yna, a nes I gweld fe'n pasio fi, so fi'n tybio, actually, fi ddim yn credu taw Rhys yw y tro yma. Falle bod e'n double bluffo, ddim yn llafu straight away, ond fel arfer mae fe'n eitha agresif o ran lladd pobl yn gyfer. So, dyna gyd beth dweud i. Ti'n waffle o? Waffle. Oof. Oh. Is he the vote Morgan hefyd? Unbelievable. Fi trio sefyll lan. Hwyl fawr ffrindiau. O, na. Na. Da iawn, Herb. Diolch. Down. GG's.
Morgan ddim yn hapus nawr. Tris i sefyll lan am Morgan, oedd pawb yn mynd i cico fi mas yn syth. Jesus. O'n i'n meddwl, whoops, beth eto? Ww. Fi'n credu mae reverse psychology na yn gweithio herb da iawn. Ti'n sefyll fyny fi, a ti oedd yr imposter. O'n i'n gwybod. Oedd hwnna'n master plan. Right dweud, chwarae tig. Diolch. Sa'n siŵr pam rwy'n hoffi gwneud hwnna, mae'n just like kind of doniol. What? Beth o'n hawdd. What? What? Nes i draw'r golau tre fixin, o'n i'n methu gweithio allan mynd i gêm, a wedyn rhywbeth fi colli. What? Mae'r kill cooldown ond yn 10 eiliad, a mae yna 2 imposter, so basically, os maen nhw'n lladd 2 person yr un o fewn 20 eiliad, mae fe drosto. Dweud, wyt ti'n gallu gweld fanna beth oedd theori fi ynglyn â Rhys, a mae'n lladd y really cyflym, a ti... Morgan, na, actually, beth o'n i'n dweud yn hollol gywir. Wel, beth o'n gyflym iawn. Nid i troi lan crewmate vision. Yeah, man. Kill cooldown ni angen hefyd. Swapio'r settings, mae rhywbeth... 15 eiliad. There you go, fi wedi newid gosod iarau. Good. Okay. Oh man. Na, nhw wedi cael y golau eto. Be'r byd oedd Morgan wedi dod o. Ooh. Come on, come on. Ah! Damn it! Well, Herb. Wel, mae hwn yn disastrous. Okay, allai just dweud, cyn i ti hyddo i ros yn di, des i mewn i redeg i ffwrdd o hon o ti, achos o ti jyst yn hwng yn y gwmpas. A redeg i mewn o gweld y corff, ond i methu dweud bod corff yna, achos oedd crisis. Ond wedyn nath rhywun datrys y crisis, a wedyn des i mewn a just dweud, oh look, there's a body. So fi'n gwybod beth yn edrych fel. Sas. Oedd e jyst yn anffodus. Bod fi'n mynd i gael kick-out am hwnna, digon teg. Na, mae'n rhy gyflym. Dim ti o fe. Diolch. Mae'n rhy gyflym. Rhy gyflym. Oedd hwnna'n edrych yn really sus. O ie. O ie. Digon sas i gael pleidlais? Na. Ond nid dros yn diwedd, achos nath e just sort of edrych arna ni. Alla wedi lladdu. Mae 2 imposter though, so falle 2 chi sydd e. Morgan. Oh, for God's sake. Mae pob amser Morgan, beth yw'n fe? Os chi ddim yn siŵr a chi'n imposter, just kick Morgan pob tro yn gweithio. Diolch am dilyn Madix Erect. Croeso i'r crew.
Bloody hell. Yep. Bloody bollocks, like, come on. Tri game on a row now, ni di colli. 3 game in a row, dwi wedi bod yn imposter. That is lush. Do it for Billy. We'll do it for Billy next time. Pwy Billy? It's an ASCII art of a penis in the chat. Aww. Billy the penis. Hello, Billy. Dwi'n credu angen, like, 10 pobl mewn game yn gwneud mwy diddorol. Dig what? 10 pobl. Oh! Yeah. Like, yeah. Ni angen mwy maps, though. I'm like the maps in the game here have been to see me. No! Remember we were just been kind of sad. Oh, bloody hell. But my Ojo just yn sefyll ar bwys corff. I was... What? Roedd carf on it! Roedd fi gwneud y bloody card swipey thing! Oh, tamer. Oh my god, roedd fyna carf... Ti'n sefyll right ar bwys corff. Yeah, come on, no, Joe. Oh, Hwna'n no. ridiculous. O'n i gyd wedi redeg mewn I datrys y problem, a wedyn o ti just fyna. A ti ddim di wneud report. Mae hwnna'n super sus. Literally, roedd fi'n cael the card swiping up, thing James. ar y screen fi, so roedd Ti'n fi'n marw, boy. Oh. Gosh, Ni rhywun wedi llafel, like, right next to fi. Neu oedd fi just wedi bod yn top a ddim gweld e, pryd roedd fi'n mynd mewn. Oh, I know. A ti'n sefyll ar ben o'r asgwrn sy'n stick o mas. I swear, it wasn't me. 3, 2, Wine. Oh, unanimous. Oh, no. It wasn't me, I swear. Oh my god. Right just top. Herb. Amazing. Herb. Ni ffrindiau. Fi tro yma, ie. Da iawn. Ffrindiau yn neidio allan o'r vent, tra bod rhywun ar y cameras gyda fi, so ni'n gofod chas nhw wedyn allan o'r cameras. Oedd rhywun ar y cameras, o Jim. Ni wedi gweld ffrindiau neidio allan, like, ah! Ni'n gallu gweld ti'n mynd o'r bottom. Ah! Oh man. Yeah, mae gen nhw'n bobl fi'n meddwl, boys. Mae nhw'n gorffen yn mi gynnar. Yeah, wel. Neu rhoi imposter lawr I 1. Ie, falle jyst un imposter. Yeah. Ond mae wedi methu I fi. Mae'r game wedi methu. QBM, SIF. Oh, oce, ie, fi nôl. Crash bach. Just wneud tweaks i'r gosod, Jari. Os ni eisiau, nech chi agor y game lan i'r public. Oh, dwi'n super fast. Ie, mae cwpl o bobl... Wel, fi wedi rhoi neges ar Discord. A mae fe... As ar y stream, so unrhyw un sydd eisiau just... Oh, yes, sy'n on. Yeah! Oh, Jiw, ni'n gyflym. Beep, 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 beep. Speed. Wow, Alright, lightning McQueen. Na, hygoel. Gotta go fast. Zoom, zoom. Zoom, zoom, zoom. Boom, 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 boom. I want you in my room. No. Unwaith eto o ein ti ar bwys y corff in the exact same spot at diwetha. Literally, Dwi'n dod really redding a mewn ti'n fyna. neud report. So sus.
Fine. Well, Vote me then. Vote me then. Vote me then. I don't Fi'n care. Okay. Clumsy tro diwetha. Literally, mae ddim yn Go on, fi. plead o'r case ti o, achos... Rwy fi'n rhedeg mewn fyna, a wedyn rwy fi'n gweld y cyrff, a rwy fi'n gwasgu report. Yn y gyd rwy fi'n gwneud. Oh, flippin' heck. Nes i ddim pleidleisio. Gotta go fast. Oh, nah, electrical. Dim mor gyflym. Oh! Rwy'n rhywun wedi dod tu ôl fi. Oh, no. Rwy'n fi gweld e. Right. Rwy'n fi wedi... No! Gab! Well, they're in Morgan. Ah! Fod ganta fi i bod ni bod yn gywir, ond fydde yn Morgan. Ffrindiau, am ti ddim yn trwy'n fi? A that's free go. Na, oedd ffeindio'n lladd fi mewn admin. Oedd e'n symud mod, oedd cymeriad yn symud mod gyflym, oedd e'n gwasgu a bod yn mi lladd, ond o'n i dysyrig heibio pobl. Hwna well. Na, Murray, Arab. Gotta go fast. Bum, bum, bum. Gods. Oh my Oh, goodness, okay. No. Bit of re-arrow. Beth mae speed arrow? 0.75. Oh, hynny'n awful. Fucking idiot. Need more arrow. 3.10. God. Yeah, man, yeah. Oh, come on. Of course. Rwy eisiau bod yn imposter eto. Rwy byth bod yn imposter. Rwy bod yn imposter like unwaith yn y past, like, Ghost narf hefyd. couple of like goals ni wedi cryd. Mae'n corff yn admin. Nes i ddim gweld unrhyw un yn red i ffwrdd, felly mae rhaid bod e'n corff sydd bod yna am spel. Rhaid bod yn Ni ar Morgan. bwys trydan. Morgan. Rwy ti ddim yn mewn trydan, rwy fi'n mewn trydan, rwy neb arall mewn Wel, trydan. fi ar... Ti'n gwybod entrance bit, yw'r ti probably rown y Sas. bit arall. Sas. Morgan o fe. O'n i ar The bwys yr mic. entrance trydan, right ar y gweilod. Hang on, ar y person anghywir, i'n colli. Ie, mae'n gwybod yn ofalus fan hyn. Skip. Nes bod ni'n cant yn sicr, neu ni'n mynd i golli. Wait, Ie, ond os maen nhw'n lladd rhywun hefyd, that's it. pwy Mae. fi wedi voter am? So fi eisiau mynd i osgoi pawb. Rwy ddim siŵr pwy wedi voter am, rwy fi'n just gwasgu pawb a wedyn suddenly rwy wedi voter. Wow. So pawb fod yn gwyliadwrus a fancy a Morgan. Os maen nhw'n lladd, ni'n Pam golli. fi? Right, fine, fi jyst yn mynd i aros fan hynta. Nid fi yw e. Ni'n gallu gweld unrhyw un yn dod, so... Oh, mae'r... Mae mor araf. Mae'r cyflymder yn... Oh. Pam. Oh, rwy bron wedi cyrraedd from an electrical. It better be good. Beth yw dy task? Gweles i Morgan ar y sgrin, is him. Ar y sgrin. Cafeteria. Ti heb gadael canteen, Rhys. Felly, so, ti yw e? Wel, na, just
Roberto Ferrolin, Morgan yw e. Ond pa sgrin ti wedi gweld ar? Ar y sgrin fi. A screen ti as in yr actual Twitch stream, mae pobl yn thing. Yn gwylio. Literally ar y game. Ar y game. Ddim Screen, mae hwnna'n well sus, Rhys, does na ddim screen yn y canteen. Fi'n cico Rhys. Na, fy sgrin yn y game. Dim Ti tystiolaeth, jyst yn gael... O, nid fi yw e. Rhys, ti wedi ffocin ei gyd fan hyn, Rhys. Wel, dylech chi wedi gwrando arna i. Morgan yw e. O ti'n edrych mor eog, Rhys? Na, nid fi yw e. See, Morgan. It's always Morgan. Pa sgrin? Oedd ein Morgan a ffrindiau tro diwethaf? Yeah. Union yn un, so. Dream team, Steph. Right. Yeah. Bydd angen i ni gadael mewn gosod lan un imposter. Alright. Fi Mae methu dau newid hwnna. imposter yn neud e'n hawdd i lladd pobl yn gyflym. Yeah. Leave game. Mae cryn arall nawr. One imposter. Confirm. Okay. WHILHF. You may need to update. The game options received were from an old version of Among Us. Okay. WHILHF. Ooh, Hilf. Wilf. Hilf. Wilf. In Ni'n gallu cyflymu hwn. Gogledd America neu Europe? Gogledd America. WHILHF. WHILAF. Could not find the game you're looking for. WHILHF. Eto ddim. Mae'n gweithio. So mae'n WHILAF. No, LHF. Well, Hilf. Ah, Os mae'n helpu. Rhys, allu cyflymu hwn? Please. Believe it. Cyflymu pawb sy'n rhoi gwmpas. yeah. Player speed. Yeah. Yeah. 125. Tree. Yeah. Hide and seek thing. Dwi'n fastest Fel wnaethon ni un tro. Oh, dwi'n newydd y regi. Ti'n methu cofio? Un arall am y tip jar, James. O, ni'n neud hwnna. Hwn yn y first gair rhegi dwi wedi dweud heno. Dwi'n proud. Yeah. Da iawn ti. Morgan. Put it like there. Ti angen rhoi rhywbeth mewn y tip jar. Oh, mae lots o pethau wedi fflio allan o'r tip jar. Really? Oh. Morgan. Yn anffodus, dwi ddim yn Morgan tro yma. Na. Fi newydd gweld oren mewn camerau, so ddim yn oren. Fi wedi bod yn wylio camera, ie. Nes i ddim weld dim byd. Oedd Ojo gyda fi yn admin. A fi yn admin. Yeah. Dwi'n redig at electrical. So, blwydd corffe. Mewn electrical, yn y cornel cefn. Oh. Pwys y vent. Oh. Dwi'n credu vent kill. Ie, na rhywun kilo fe yn mynd o'r vent, dwi'n meddwl. How eventful. Oh, hon dad joke. Yeah, we're in dad now, so... Oh, fair enough. Dwi wedi skipio. So, Yeah. Wow. Ooh. What? Oh. Pam heb ar Ross and D. Ti wedi... The self-reporty. Rude.
Beth di. Cool. Wel, rwy'n just clywed o'r mic rhywun yr kill music, so rip rŵp pwy bynnag oedd hwnna. Beth sydd? Ffrindiau. Fi'n credu fy ffrindiau. Nath yn redeg allan na nôl mewn i admin i checio arno fi. Ie, o'n i'n check arno ti, achos o'n i'n weld ti ar y camerau yn just mynd nôl ac ymlaen yn ddi bwrpas. Yn ystod yr O2 crisis, nes ti just edeg nôl ac ymlaen. Nôl ac ymlaen. Actually, nes i mynd i electrical. Dwi'n O2 crisis, o'n i'n redeg lan i navigation. Neud navigation, a nes i'n mynd lan i weapons i wneud power turn on. So pam est ti o electrical i O2 yn lle admin sydd yn agosach? Nes i admin ar y olaf. Fi'n the swipe card thing. I gwybod bod pawb yn mynd i admin gyntaf. Fi ddim yn mynd yna gyntaf. Ond oedd yn agosach. agosach. Ond ti di gael gyfadfod achos nes ti weld corff ond ti'n meddwl fod fi'n sas? Fi ddim yn imposter. 100% ddim yn imposter. Ar bywyd tad ci fi. Gwyd ni methu bod na addo pethau fel yna. Waste. Oh, dwi di cwyni mewn. Dwi angen ail dechrau hyn. Fi wedi gorfod mynd tasgau. Tro gynta. Rydw i ddim meddwl rwy'n fe. Rydw i ddim meddwl rwy'n fe James. Rwy'n fe'n gwneud A fi. Oxygen. Sneaky bugger. Rwy'n fe'n aros am rhywun i ymuno yn yr oxygen, i gweld fe gwneud yr oxygen. A nawr mae'n mynd i helpu gwneud o. Sneaky. Dim ond un mwy person sydd angen cwblhau y tasks nhw. I ennill, so...
O, esgyswch chi. Free kill, rhaid i fi mynd. Rip Ross indeed. Nhw'n mynd i gwybod. Wel, ni'n dros. Dwi'n meddwl pwyl shot dwi. Achos ni'n amau gyda'n gilydd am o'i swydd. Ble oedd y corff? Am canteen i'n Ross yn diwe achos wedi gadael. Oedd neb wedi lladd e. Just achos oedd Ross yn di gadael e. Ie, ble oedd y corff? Canteen. Fi wedi bod yn canteen, fi wedi bod yn Stardy. Ei, diolch am dilyn DS Gareth. Fi'n I'r crew. y kill yma. Wyf fi'n efo ffrindiau yn y stor fa. Mae'n y lle arall. Ond yn gyfan gwbl, fi wedi gwario mwy o amser gyda Herb yn gwylio'r camerau na gyda ti. Gael ei fnwd. Nes i'n weld Croeso ti... i chwarae DS Gareth, sori am torri dros pawb, mae DS Gareth wedi dweud, sgen chi le i player arall. So just, os chi'n mynd ar Discord ni, chi'n gallu danfon ni neges. Just ymuno'r community stream, the community stream ie, mae fe ar Discord. Ar Discord. Yeah, just ymuno'r community stream queue. Di god. Pwy yw'r host? Roi yr invite peth mewn i'r sgwrs channel, the interactive invite link. Dwi'n AFK am ti a dwi'n y tri fynnyd. Okay. Come on, dyma ni'n i'r gwely. Peidio Thing I'm ar bod audio. Cool, mae'r cod yn yr Discord, DS Gareth. Yeah. Os ti eisiau ymuno voice chat, ti'n gallu. Community stream. Ymuno ar community stream. Yeah, the community stream queue, a wedyn ni'n drag ti draws. Oherwydd ni'n cael y pŵer. Hey. That power. Unrhyw newidiadau i'r gêm? Na, just gobeithio bydd Gareth yn gallu ymuno mewn dyna gyd. As far as ni just auto-kick o Morgan pob tro. Na ba beth yw... Come on, like... Weithio. Mae'n meme at y point hyn. Morgan, beth ti'n meddwl o hyperspin te? Hyperspin. Ie, mae hwnna'n cyffroes. Fi'n credu bydd e'n rhoi rocket lan fy pen ôl i actually bwrw ymlaen gyda adeiladu'r cabinet. Yeah. So fi'n falch nes i danfon ei fi. Ond ti'n beth, fi'n cyffroes mis Ionar, mae'r Sinden light guns yn dod, so fi kind of eisiau creu rhywbeth i gallu defnyddio hwnna, ond mae teledis nawr yn mor fawr y stuff. Fydd e'n awesome i allu chwarae Time Crisis ar teledi mawr. Mae dy fi problem. Fi wedi rhoi i rywun y Pandora, a fi ffili cofio pwy. Oh dear. Okay. Oedd e ddim yn fi, achos mae dy fi'n fy hun. Pwy chi'n cyffroes am Cyberpunk? Fi... Ydy Ian gyda un? Mae Ian gyda Pandora. A mae gyda un hefyd. I don't know. Achos dwedais ti rhywbeth ynglyn oedd yr audio ddim yn gweithio am ychydig. Nes ti gael hwnna i weithio? Mae 3.5mm jack wedi torri, ond mae'r audio dal i weithio trwy HDMI. There we go. Mae'n cool. Sy'n ffain. Ond ar gyfer y hyperspin, gan bod e'n 8TB, fi'n mynd i archebu discared 14TB. A nawr reitho i hwnna, a wedyn fi'n mynd i creu i7 gyda 1060 Super. Oh, nice. That's nice. A di hwnna mynd yn eich... Beth oedd e? Wide boy ti? Na, mae'r wide boy mynd i gael rhywbeth gwahanol. Mae wide boy gyda RetroPie. Okay, yeah.
Mae hwnna dal lan yn ysgol Aberdâr. Mae'n mynd siarad gyda James am hwnna. O, di wedi mynd â fe i Aberdâr? Ie, oedd e'n fod o'n adeiladu popeth a gael ei up and running. O, fair play. Ie, achos oedd yna cyfnod lle oedd e just, ie. Wel, mae fe'n ysgol i gallu neud hwnna. O, cool. Right, ydyn ni'n bwriadu aros am DS Gareth 98? Ie, ble mae e, boi? A mae Rosyn D wedi gadael. O, gwell ni gael Gareth mewn then. Dwi'n 2 munud da. 2 munud. Ie, neidio ar Gareth. Unrhyw arall yn gwylio eisiau chwarae gêm? Dewch i Discord. Ond os nad yw Gareth yn ymuno a rhyw yn chwarae voice channels sydd ar glo ar un o bryd, fydd e ddim yn gallu siarad amser sgwrsio. Bydd rhaid i fe just roi ysgrifennu yn y chat, achos mae yna ffordd o just... Bydd rhaid i gyd checio beth mae fe'n dweud yn y chat. Tiod, y chat yr actual game among us, nid chat ar Twitch. Nes i dechrau'n fy hun yn gynharach. Nes i adel am popeth fi wedi gwario hyd yma ar Fancy Coffee. Ni wedi cael £4.5 grand. Wow. Ti'n neud y coffi ar ben dy hunan, adra? Fi a Mrs. Chi'n fans mawr o coffi? Wel, ie, oeddwn ni. Nice. Dechrau band yn wyl lle o'n i'n cael bean to cup, ond oedden ni wedi mewn i jugs, a wedyn ges i Tassimo Dolce Gusto Nespresso, wedyn bean to cup arall sydd yn neud espressos, a oedd hwnna'n 1,000 o bunne. A nes i penderfynu, right, mae'n fi lleihau costau prynu ffa coffi. Felly nes i dechrau prynu ffa coffi gwyrdd a creu prosiect yma gyfer y chweched, ond nath Covid dechrau. Felly, o'n i wedi sefydlu y cwmni jyst gyda fi a Mrs yn lle. Pam lai, mae coffi yn... Rwy'n sicr mae yna mwy o peiriannau coffi yn yr adra na mae yna staff. Ond dyna yw eich, strap it to your veins y fe a thraw, ond heb coffi, sneb yn neud unrhyw beth. Ie. Wel, yn yr adran, fi'n berchen a... Hold on, 1, 2, 3, 5 peiriant coffi yn yr ysgol. Ti fewn yr ysgol? Ie, yn yr ysgol, mae dy fi 5 peiriant. Wow. So, wyt ti'n, like, roast your beans y hun te, neu? Ydw. Nice. Beth di'r type o bean hoff ti? Ar hyn o bryd, Jamaican Blue Mountain. Oh, nice. Nice. A ni'n gwerthu hwnna 200 gram am 45 pint. Nice, yeah. 45 pint? 45 pint. Mae'n mor nice, though. Mae'n mor nice. Ond ie, mae Peru G1 yn lyflu a India Cherry. Reit. Faint mae Peru G1, achos falle bod yn amser i fi cael coffi newydd. Peru, mae'n allan 6 neu 7 pint dwi'n meddwl, 2 secs, neu edrych ar chi. Wel, na, mae'n iawn. Mae'n oce. Os chi'n mynd fantasy.co.uk, o popeth yn ei chi. Ie. A edrych o fori amser. O, fi'n credu dylen ni rhoi Teespring thing ni lan, achos fi'n credu mae Rhys yn outsell-o fel things fancy coffee sy'n ffantastig, a ni yn cyfnodi fancy coffee. Ond ie, dylen ni rhoi hwnna lan hefyd, y link. Ie, link. Teespring. Os ti'n just gwneud exclamation mark merch. Merch? Merch, you know, merch. Ond Cymraeg, exclamation mark merch. Mae rhaid ni newid hwnna i nwyddau then. Exclamation mark nwydd. Ni cael y 2, rwy'n meddwl. Okay, good. I think. Achos exclamation mark merch a ni'n stream Cymraeg bach yn dodge, yn dwi? Merch? Os ti'n, I don't know. Werth i merched. Os ti eisiau anfon eich logo i ni, bydd fi gallu rhoi ar y stream i popio lan pob couple o munud, fel ni'n cael yr un, what's it called? Esports Wales ac hefyd Weird Triangle pobl lan ar y stream pob 10 munud. Fi'n disgwyl Rhys i dweud already sent.
Wel, fi barod i danfon i Morgan ar gyfer Twitter mynd i'r Actually, cytuli. Mae dy fi yna, na i pasio fe draw i ti. Nice. Actually, nes ti ddamfon ei Lauren, ddo fi'n Do. credu. So, os ti'n gallu danfon yr un thing, forward ymlaen i fi neu Owain. Na rhoi yn y grŵp ar WhatsApp i ti. Yeah, brilliant. Ond un nawr. Okay. Cool. Mae Herb nhw mewn. Mi lan i 6. Ei, ni gall gwneud game gyflym. Mae Gareth wedi dweud trio trwysio ei microphone. OK, game gyflym te gyda 6. Go on then. Morgan yw e. Ie, Morgan i fe. Tiw ni'n gyflym eto. Damn it! How now? Oh, mae Ojo wedi marw. Na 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 na. So, Rhys, ble oedd e wedi marw? Jyst i'r chwith o lle mae Petro can eto. Yn y sawll yna. Beth yw, electrical? Ni mewn Mae hwnna dde. navigation. Nes i gweld Morgan yn gadael boot 2 fel 30 eiliad yn ôl. O'n i yn ar y camerau a nes i ddim weld neb. Wel, fi di pasio Morgan tua 4 gwaith a mae hel lladd mi. Na fi. Na, exactly. A o'n i just yn neud y thing yn y canteen nawr. Fi di neud 3 o'r tasgau fi. So... yeah. Self-report. Gan fi, wrth gwrs. Swyd. Hwna'n ni peth yn haws. Diolch am gyfadde, Rhys. Dim problem. Skip. Skip. Sip. Nath coch just marw. Bydd yn stack kill. Neu. Oedd pob un ohonyn ni fyna. Bydd yn mewn electrical, oedd fi'n redig tiag electrical. O'n i gyd yn yr electrical fyna, neud y task.
Pawb yn ffixo'r goliadau. O'ch chi'n gyn edrych ar fi yn trio ffigro mas, ie. Achos ni mewn am oesoedd. Oedd neb yna pan cyhoeddes i. So pwy oedd olaf i gyrraedd? Fi oedd yn olaf i cyrraedd fi'n credu. So, Ac roedd corff fancy coffi, coch, fyna. So, o'n i yn neud y gêm. Na, nid ti oedd o olaf, Steff, achos dis i, o'n i heb gweld corff, a o'n i'n neud y task, so oedd y thing ddim, o'n i ddim wedi gweld corff o gwbl. Ond o'n i heb cael chance i dechrau task achos oedd y corff yna. Fi oedd yn neud y task yn o'r ffrant. So James yw'r unig person... Roedd fi ddim mewn electrical. So, Uh-oh. Sa'n cofio pwy wedi lladd fi nawr. Mae'n i bod mor hir. Mae dim angen 2 pobl i gorffen y tasks nhw. Nawr sy'n good. Ac roedd bron wedi gorffen. Oh, just dive away, come on Owen. Come on. Wedi ennill. Task guy done. Okay, literally just fi now. yeah, hefyd. No, come on. Task complete. Un my person sy'n cwblhau tasks nhw nawr. Pure assault. Mae ddim fi. O'n i'n gyffredin yn edrych ar y camerau mwy swydd. Roedd fi'n edrych ar y camera hefyd, so... Des ti lan o ilec a mynd i reactor, wedyn des ti mewn i y camerau, ond des ti o'r ffordd ilec a y corff mewn ilec. Ie, roedd fi angen gwneud y clean filter task a'r diverter power i navigation, o goffin y task yna, so... Ond ffrwyd bwys fi am gymaint mwy o amser. Fi wedi gorffen y tasgau, fi'n just edrych ar y camera, ond nes i ddim weld y byd. Na, dwi'n credu mae'n heb. Right. Mae'n gyflym iawn i'r pwynt o'r B-sat na fi. O, nes i ddim cuddio neb. Fi sy'n gyhyddo. OK. Pure assault yw e. Pure assault. Mae ddim yn fi. Hands down. Swear my nan's life. Wow, bit. You're a fool. You're a fool. Ffrindiau o fe. Oh, Ie, fi yw e, ie. Chwarae teg. The long game. Ond na, nes i lladd mod gan falle, wedyn dedig mewn i weld o pwy oedd yn wylio'r camerau, a ti oedd yn wylio'r camerau, ond os ti heb weld fi, so o'n i'n just aros drws nesau ti, aros i'r countdown time y gorffen, ond nes ti gadael just 5 eiliad cyn i'r time y gorffen. Ydy Eira a Nibs 1, 2, 3 yn ymuno gyda ni? Dim clem. Mae mewn community stream queue. Bydd fi'n drive fe mewn. Yeah.
Croeso. Helo. Hello, DS Gareth, ti on mute. Siwmai. Iawn, boys. Howdy. Hey. Mai. Sut mae'n mynd? Iawn, diolch. Good. Mae'r cod yn y chat. Ti'n gangster rapper, DS Gareth? Mae'n neis. Falle bod e wedi clywed fod ni'n machnat yn cneda ni, so. O, falle, ie. O, mae di mynd. Nice. Oedd yn bles airportig. Oh, dear. Beth yw enw yr MC Cymraeg? O, rapsgalion. O, na, pai. Na, Mr Na, Formula. y rapsgalion go iawn. Mr Formula. Mr Formula, dyna fe, ie. Fi'n credu. Sut mae'n sillafu fe? Fel fformula? Formula, na, PH yw e, fi'n credu. O, PHORMULA, fi'n credu. O, be dweda ni, guys? Nethon ni cael rhywun am llai na 5 eiliad. Falle oedd yn sensitif am gangster rap comment yna. Sorry. Ww, ni wedi colli rhywun arall. Faint o bobl sy'n gwylio stream, just gangster rappers. Yeah. Dyma demographic y stream fe. Yeah. Targeted ads. Yeah, I'm guessing... Ti ddim eisiau chwarae te? Na. Falle mae Eira a Nibs eisiau chwarae yn lle. Don't know. Chi eisiau chwarae? Dim. Gareth, ti eisiau Ail ymuno? chwarae? Ie. Falle mae ffônau wedi mynd. A tiod, mae fe'n fwy cool na fi. Mae gyda ringtone gwell na Worms Armageddon. Mae'n hoffi bach o gangster rap. Da fi ringtone awesome ar gyfer leid o'r adron. Go on, beth yw e? Hold on. Oh my gosh. Oh, that's so funny Ti'n mynd off yng nghanol gwers neu rhywbeth a ti'n dysgu? Oh no. Oh, sorry, ffôn fi. I'm here. Oh my gosh. Ti'n allu imagine o hwnna? Oh na. Right, dyma un fi. Oh, very 8-bit, yeah. Question dyddiol yn gwaith gan adron yw, how are you still employed? Sorry, dyna di. Yeah. Fe just fi sydd gyda ring. Well, Yeah. Ring ring. Yr un really annoying sy'n mynd ring ring. Cofio hwnna? Hwnna'n fel trend am chydig. Ringtone fi yw Harry Potter on mewn trap. Oh, wow. Mae'n Right, eitha takes good. Ond, ar Go ôl y on. canfed sio, fi ddim yn gallu... Fi ddim yn clywed edrych mwy. Right. O, mae'n torri lan ychydig sy'n shame achos fi'n teimlo ni'n colli mas ar rhywbeth. Yeah. Just ro'r link i ni o'r actual fel YouTube thing o fe. Neu os ni'n rhoi Harry Potter trap, bydd ni'n cael e lan probably. Yeah, mae'r Apple Music bod fel lan Harry ar Potter pethau trap wahanol. music. Right, here we go. Harry Potter trap. Hedwig theme? Na. O na, ddim hwnna. Beth yw Harry Potter trap music? Harry Potter theme trap remix. Yeah, dyna fe. Right. Oh, hwnna'n dirty. Ond y pwynt yw,
Wyt ti'n cael e o'r dechrau then, neu wyt ti'n kind of yn mynd mewn mwy i'r grungy bit? Na, mae'n dechrau yn araf, a wedyn ar ôl 5 neu 10 eiliad, mae'n mynd yn grungy, so... Yeah. Mae gen i 10 eiliad i cyrraedd y ffôn. Oh, funny. Oh, cool. Right. So, be ni'n neud, guys? Mae pobl ddim di troi fyny. Ni'n mynd i neud y thing cuddio yna, lle un yn ni'n dweud bod ni yw'r imposter, a wedyn mae pawb arall gorfod just cadw i ffwrdd. Yeah. Yeah? Okay. Ond mae angen gorffen y tasks. Yeah. Okay. Ready? So angen newid y gosodiadau. Sa'n siŵr. Fi eb. Rhyhwyr. Oops. Right, so pwy yw'r imposter? Ie, mae rhaid i dweud ni pwy yw'r imposter gynta, a rhoi 10 eiliad fel cyfri 10 i redig i ffwrdd. Okay, so cyfri 10. 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1. Rwy'n dod am chi. Fuck nes. So, ydy'n imposter yn lladd ni? Yeah. Ni'n gallu gael mas blwy'n hawwe. You! Okay. Ble? Na, fi methu dweud lle, fi'n gallu dweud chi... Herb, ti'n coch, mae fe'n agos... Yeah. Fi'n meddwl mae fe'n reactor. Redig i ffwrdd. Mae'r kill cooldown like 40 eiliad. Ti'n boeth. Lovely. Yeah, mae'r kill countdown yn mor hichel, ydy hwnna? O, mae fan hyn yn navigation. Dwi ddim i fod ydy. Mae hyn, mae just tu ôl i ti. Mae'r kill countdown yn fel 60 Mae just tu eiliad. ôl i ti. Am rhyw res, o'n i'n meddwl... O'n i'n edrych mas mor en, dwi'n siŵr pam. Oedd e'n really cash fyna, ni'n rwbyddio ti, a di fel, okay, ti ddim yn neud yn rhywbeth. Yeah, mae'r kill cooldown yn fel 45 eiliad. O, na. Rhaid ni newid hwnna. Mae'n rhedeg ar ôl fi, mynd heibio reactor, mynd heibio electrical nawr mewn i storage. Ni'n mynd heibio shields. Rheolau go iawn. Lan i o'n navigation, na weapons, nôl i Cael cafeteria. 20 eiliad. O, na, mae dal ar fôl fi. Mynd heibio medbay, lawr i reactor. O. Fi'n mynd i roi'r link. Heibio electrical nawr. So mae pawb yn gallu darllen y settings cywir. Heibio shields. Ah. Dwi'n long range. Nath o ddim lladd fi? Don't know, Joe. 1v1 wedyn, o fe, so ti'n colli. Yeah, ti'n colli an. Chwaith ei gris, nes ti cudio'n da fel yn reactor. Diolch o'r. Mae'n dweud, declare yourself as imp and count till 10 without moving when the round starts. You cannot vent or sabotage. You cannot report body, kill people to win. Dyna yw rheolau'r imposter. Wedyn crewmates, you cannot report the body. You need to tell people if you die and where he's heading after. Only when you're still alive you can tell the position of imposter if you see him nearby you or using cams. Ghosts can only tell a live teammate, pink, you're safe, or blue, you're not safe. Ghost cannot tell where the imposter is. Finish task to win. Oh, Okay. Settings. Imposter damn it. in... Hold on, fi wedi gwasi start. Imposter vision 0.25. Fydden nhw ddim yn weld i fi. Pob lwc yw imposter. So pwy yw'r imposter? Fi. Okay, eto. Yeah. Cyfri degan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rwy'n dod am ti. Ready? Ah! Mae fe right ar y gwaelod lle mae'r electrical. Pa lywydd ti'n cuddio o? Beth bynnag, gwyrdd dwi'n credu, beth bynnag mae Owain. Gwyrdd.
O, mae'n ar bwy shields. Ie, bwy shields, reit. O, ie, mae'n ga! Beth yn y bloody byd yw'r view distance fi? Ys ti redeg reit heibio fi. Really? Rwy'n fi wedi bloody gweld ti o gwbl. O'n i jyst yn cuddio. Nes i just weld Ojo nawr yn mynd heibio shields. Mae fe lan ar bwys navigation. Os ti di marw, ddo, ti methu dweud hwnna, ti ond yn gallu dweud specific... Mi just di marw nawr tu allan i electrical. Okay, fair enough. O ti gallu then, sorry. Mae Ojo yn... Ie, mae ddim yn gallu weld fi. Weithiau. Herb? Ti mewn trouble. Ti mewn trouble, Herb. Damn it, the cooldown. Fi mor gloi, boys. Gotta go fast. Got Sonic yn. Oh, admin. Actually, ydw fi gallu Ti mewn trouble mawr, Rhys. Ti mewn trouble mawr. Be ti'n neud? Ah! Oh no! Rwy'n gwasgu'r button wrong! No! Where did you go? Herb, ti mewn trouble? No. Okay. Ydw fi gallu dynofio'r map mewn admin? Rhys, ti mewn trouble. Rhys, ti mewn trouble? Oh! Dwi toedd yn meddwl. Defeat. Grim. Wel, dyna ni. Ti'n ddau? Oh. Right, gosod Jedi, darllen nhw allan. Okay, yeah, there we go. Imposter 1, crewmate vision times 5. Imposter vision 0.25. Oh. Yep. Speed 1.5. Yeah, 1.5. Kill 1.5. distance short. Kill cooldown 20 to 30 seconds. Yep. A task depend on map and number of players suggested. 5 short tasks and 1 common task. Okay. Okay. Bada bim, bada Okay. Coney off, boys. Let's go. So pwy yw'r imposter? Oh, fi yw'r imp. Okay, so ti'n gallu No. cyfridig, ie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pa lliw ti, Herb? Gwyn. Alright, hilio. Actually, D gyda suit Gwyn. O, mae just ar bwys y reactor. Mae D wedi mynd i... D? Neu'n Gwyn? D gyda suit Gwyn. O, reit. Fake news. What? Oh, my bad reactor. Fake news. Damn it. Really cael ei lladd mewn medical. GG, easy. O, fi'n casau y task yma. Ah! Mae just tu allan. Run away! Mae dod o'r ôl fi yn nawr mewn i storage. Nawr heibio electrical. Nawr i fyny i reactor. A mae'n dal i fi fyny. Jiw. Dwi'n nawr i ddweud fi methu mynd yn event na. Na. Na ti methu mynd yn event. Methu. Get out of here. Oh, you... Nes i'n lladd fi. Fi'n credu bod hwnna gormod y tasks, achos o'n i... Gormod y tasks, okay? Yeah. Achos ar ôl i fi gael fy ladd, mae angen i fi wneud y tasks, so allai ddim rhywbyddio neb.
Yn y byd oedd hwnna? Ti'n gwybod? Nes i style o'r boss, sorry. Okay, fi yw imposter tro yma. O, allan i'n weld neb. Okay. So, fi ffrindiau, oren. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uh-oh. Mae'n electrical. We need chwytho electrical. Reactor 1. And a reactor. Security. Ie, fi'n credu technically ti fod just dweud, o, ti mewn trouble na ti ddim mewn trouble. Achos, ie. Tib, run! Dyna ni. Ti'n gwrthog fi mewn trouble cyn... Yeah, sorry, o'n i'n gwybod lle o'i ti. Dwi'n gweld hynny on the screen. Ti'n tig. No! Mae'n anodd weld phobl. Llafi mewn y cockpit. Cafeteria. Right, rwy wedi cwblhau fy tasks. A fi. Oh. O, mae'n mewn admin. Ti ar electrical. Pawb yn cuddio'n dda, lle ddim weld neb. Fi jyst ar si bobl i cwblhau tasg nhw. Ie, come on ysbrydion, rhaid i chi cwblhau tasgau hefyd, cofio. Rwy wedi cwblhau holl tasks fi. O fi. Ble mae pawb? Come on! Pwy sy'n heb di gorffen tasks? Rhys, ti di gorffen tas ti? Ie, ar un ola. O, Ti ar un o. Ie, fi yw goffa. task o'na ti, by the way. My drone navigation. O'n i ar yr un ola navigation. Just i weld coes yn hangian Cornel. O'n i ddim yn gwneud sŵn. Nes ti dechrau wedi off wedyn, o'n i wedi mynd... Shit. Mor agos. O, fi eto. Okay. Na, ni'n mynd cyflwy'n gyflym tro yma, achos o'n i'n cael 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, fi'n mynd tuag at reactor.
Fake news. Falle double bluff yw e, pwy sy'n gwybod? Fi di anghofio pwynt i'r ddwy fod yn onest. Right, fi newydd gweld e. Fyna, paid mynd ffordd yna, Ojo. Fi Okay, newydd dweud. Oren, good to know. Mae'n O oren. ie, fi yw Oren, ie. Ar bwy shields gyda llaw. O, mae fe i ochr arall. Gwylio mas o... No, hurry, angen gorffen y task. No! Run. No. Right, mae fe lawr o gweilod rhywbeth o'r can thing yna. Mae wedi mynd i communications way. Okay. Mae'n mynd i weapon, o na, fi methu dweud. Ti'n gallu dweud, like, rybuddio ni, ddo? Aniogel. Fi wedi gorffen task fi. Mae gen i download data un ar ôl. Oh no. Hwn yn un blymyn hir. Aniogel, Morgan. Dyle ti ddim dweud beth sydd gyda ti ar ôl o, achos gallai just aros ar y pwynt yna. Mae yna loads o download y data. Oh, Mae fel okay, like okay. 2, rwy'n meddwl. Oh, yeah, fair play. I Yeah. think I don't know. No! Dwi di marw mewn admin. Mae'n mynd lan i rhywle. Boys. O, helo. O, bych chi'n crio yma fan hyn. Right, dwi di Back here. cwblhau. Ti'n dwy, Morgan. Diolch am y heads up fanna. Mae'n o. Oh, ho, ho. Rhys, ti'n dwy. Fi'n digon saf. Not. Oh my god, mae'n really agos o. Dwi'n y class wins. Rhaid saff. Instantly cael ei saff. Ddim yn siŵr os mae'n well i fi dweud, achos wedyn mae fi'n gwybod, o, mae rhywun yn gwmpas fan. Yeah. That's true. Mae'n tricky idea i gwybod beth yw'r opsiwn gorau. Yeah, falle ti'n kind of helpu. Mae well da fi gwybod os mae fe actually mynd i dod mewn i'r twll lle ti'n cyddio neu beth bynnag. Pan weres i ti, nes ti symud, ond pan weres i Rhys, nath Rhys just sefyll la. Mae'n dibynnu ar y person, hagw. Yeah. Oh, good. Okay, fi yw'r imposter. Dojo. It's Morgan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh god. Neu gwasgu'r bwton anghywir. So ie, ydy unrhyw un arall wedi pre-order o Cyberpunk? O, Morgan yn mynd mewn i electrical. Ie. Morgan i gwyn. Na neb. Beth yn prodro dim byd agor, just a gofn. Just mynd i aros am y reviews i ti. Yeah. Fe. Beth yw on, Cyber City 2077. Camera. Ie, roedd rhywbeth ar Hot UK Deals. Os chi'n prynu fe ar Good Old Games yn Russia, mae'n werth am 20 pint neu beth. Ie, mae'n good i prynu fe o GOG, oherwydd... Morgan yn mynd dros y top heibio medbay. Oherwydd O, mae... na, mynd tuag at reactor nawr. O na, mae'n nôl tuag at fi'n cafeteria. Ie, mae Good Old Games wedi actually cael ei rhedeg gan yr developers o Cyberpunk, so nhw'n cael like 100% yr... No! Mwyn Nes ti'n electrical... neud pre-order? Wyt ti'n cael y dydd iau? Yeah. Nice. Wel, wedi bod yn aros am y game hyn ers... Fi'n cofio EGX a nes ti'n mynd i'r fel special thing yna. Wel, rwy'n fi'n gwylio'r blymyn teaser trailer cyn... Na, rwy'n fi mewn GCSEs pryd rwy'n fi'n gwylio'r teaser trailer. Morgan gyda fi yn reactor.
ac ers y teaser trailer, dwi wedi gorffen fy GCSEs, gorffen fy A-levels, a gorffen uni a cael job. Ti'n gweithio? Ie, ti wedi bod yn gweithio am 2 mlynedd yn y job. Ie! Brilliant. Dwi bod yn aros am y gen hyn. Am oesau. Ti eisiau gwneud stream o fe then, o? Efallai rhyw... Ond ddim straight away, rwy eisiau just chwarae game. Joy o fe, ddim meddwl o fi'n dda. Game nid i cyfieithu'r Cymraeg, Cyber City 2077. Beth? Wel, mae'n oriau o content, so fydde'n game anodd cyfieithu. Oh god, na, byddai ddim actually yn byw bywyd o gwbl yn trio neud yna. There's no way. Mae open world, mae rhaid, it'll be just nuts. Profi am bod yn imposter. Right, so, 10. Palu? Gwyrf. Super Mario RPG yr un nesa, Steph. 4. Oh. 3, 2, 1. Ar y SNES. Ar y SNES? O, reit. Bydd hwnna'n job mawr. Ond ROM hack yw e, nid, like, proper. Oh. Neb di cael ei tago eto. Heb di gweld unrhyw un. Dwi'n lan ar bwys weblands, os ti'n ffind fi. Fake news. Falle. Wel, fi di gorffen nawr. Ble yn y byd ydy pawb? Heb di gweld unrhyw un. Fi di gorffen. Oh, come on. Rwy'n literally wedi gweld neb. Fi di gorffen. Mae bar yn anna fach yn mynd i fyny. Oh my days. Rwy dal heb di gweld unrhyw un. Oh, dyna un. A mae di lladd fi. Oh, come on, mae'n like... Right, mae'n dilyn fi. Mae fe ar bwys y canteen, gwylio mas herb. Mae'n like 40 eiliad blwmyn kill. Right, pwy sy ar ôl i wneud task? Come on, boys. A fi bron yn gorffen. Oh. The heat Falle dilyn ni bod fel bait i Owain, I just cymryd ei ffwrdd. Done. Mae'n mor galed! What the hell? Nes ti ddim gweld unrhyw un am oesydd? Na! Oedd rwy'n fi gweld rwy'n llaf nhw, wedyn rwy'n fi angen aros like 30 eiliad i'r blwmyn kill cooldown, a wedyn rwy'n Morgan just disappear o'r rhywle. Yeah. Dyna sy'n rwystredig pam ti'n yr imposter, a chi'n gwybod ble ma nhw, mae'r kill cooldown fel dal gyda 20 eiliad neu rhywbeth arno fe. Ie, falle kill cooldown o 20 eiliad sy'n bwysig. Fydde'n neis. 20 i 30, so os ni'n newid ei 20, fi'n credu bydd hwnna'n oce. Oh, sorry, fi. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oce, fi wedi gorfen task i fi. Oh! Oh, Morgan! Mae'n mewn o... Shields, run! Ready or not, here I come. You can't hide. I'm gonna find you. Mae'n mewn i lec.
Okay, fi 'di go. O na, fi ddim. Okay, nawr fi 'di gorffen task fi. Mae gen i O, cwbl ar mae ôl. mewn shields. Fi wedi gorffen. Fi ar fi'n gorffen, mae gen i un i fynd. No! O, Joe, poeth. Oof. Ffrindiau mae'n dod. Oh! Rwy'n hwnna mor agos. Jeez. Ffrindiau, ger i'r chwyth. Right, mae gen i un mwy task, a wedyn mae wedi gorffen. Ffrindiau, cer nôl i reactor. Ffrindiau, reactor. Yeah, Lucky Morgan sent you the wrong way. O'n i'n meddwl, what? Wedi gorffen, ie. Sa'n bod digon o tasgau. Mae gen i task hir falle i wneud yn... Right, be off, lads. Okay. Oh man, we've hwnna'n hwyl. Yeah. Gwelly mi mynd i gysgu. Yeah, Ti'n guys, eisiau joio'r just gorffen game efo hwnna? version yna, mind? No, mae'n much. Fi ddim yn cael fy pleidleisio mas gynta. So, at least mae'n bach o skill y cadw i ffwrdd. So, there we are. Yeah. Guys, eisiau gadael beth hwnna te am y nos? Yeah, fi'n credu. Nice. Yeah. Right. Well, boys. Hwyl Hwyl fawr. pawb. Hwyl. Aroswch yn ddiogel. A ti. Ciao. Hwyl. A diolch pawb. Diolch pawb dwi wedi gwylio hefyd. A bydd i gweld ti gyd yn y stream nesaf. Yep. Hwyl. Pob hwyl. Ta-ra. Oh.